Við hittum Sólveigu Eddu og Kára síðast þegar þau voru nýflutt í Egilsstaði með sparspaðan og málingapensilinn á lofti að taka í gegn elsta íbúðarhús bæjarins til að opna þar veitingastað. Slíkt getur tekið mikið á bæði líkamlega og andlega, sérstaklega þegar maður leggur líf og sál í það sem maður að gera. En það eitt að opna veitingastað, því síðan þarf að halda honum gangandi. Þreytan verður því að fá bíða, því vinnan rétt að hefjast fyrir alvöru. Við hittum Sólveigu og Kára aftur tæpum 6 mánuðum síðar og byrjum því á að taka púlsinn á geðheilsunni. Þetta svona að koma, þetta búið að allir gangur, Þetta var alveg töff sumar, Já, mjög töff. Það náttúrulega bara eins og held ég bara hjá öllum sem að byrja eitthvað nýtt svona. Það bara mikið að gera og mörgu huga. Og miklu meira af svona smáatriðum sem maður var ekki búinn að pæla í að maður þyrfti að einhvern veginn að halda utan þú veist, bara miklu fleiri atriði heldur en að bara mæta og þjóna. Þú veist, það er alls konar sem maður þarf að sinna. Þannig en þetta bara búið að ganga vel, held ég. Það er verið með mjög fínt staff og Ég er mjög heppinn með starfsfólk í sumar. Að öllu leyti, Já. Var þetta einhvern veginn öðruvísi en þið hélduð? Ég var alveg búin að búa mig undir mikla vinnu en það var eiginlega meiri vinna. En samt allt bara jákvætt, Ég hugsa það var svona sirka báta sem ég var búinn að vera að búast við, en þetta var ansi mikið vinna, Við unnum alveg frá því að við byrjuðum að endur innrétta og svo framvegis, það var náttúrulega í mars. Og ég man eftir að þegar við tókum fyrst 2 frídaga í röð, það var þegar bræðsluhelgin var núna síðustu helgin í júlí, Þannig að frá byrjun mars til lok júlí höfum við tekið allir dagar og lágmark 12 tímar á dag, Það er ansi margir klukkustundir, En það þarf að sinna þessu. En nú svona þessi forvinna, hún búin, staðurinn opnaður og það allt klárt þannig að nú bara að láta hann rúlla og halda honum áfram. Það kannski með það sem maður að vinna að með því að koma svona stað á. Algjörlega. Nú erum við bara komin í meiri rútínu með hlutina. Og lífið okkar. Og þú veist, bara þegar maður komin í meiri rútínu og maður veit hvað þarf að gera og maður ekki að læra allt einhvern veginn frá grunni. Maður bara komin með smá okkupánsur reynslu eftir þetta fyrsta sumar, þá gengur þetta allt mun betur, Það er komin þessi rútína líka bara á ykkar líf. Hvernig lífið hérna á Egilsstöðum? Það er mjög gott, Það er bara, rútína og við erum komið með barnið, farið til dagmömmu og svona, þannig að það losnaði aðeins fyrir mig, ég get unnið aðeins meira. Ég var ekki alltaf með barnið á handleggnum. En rútínan er líka bara góð, það er bara, þú veist, og svo erum við farin að geta gert svona aðeins meira. Kári búinn að fara að veiða nokkur sinnum. Búinn að vera hreindýr og það var mjög þægilegt, Það var bara farið, fekk símhringingu bara upp úr hádegi og það var klárað bara fyrir kvöldmat, Þannig að það var fínt. Búinn að fara einu svona anda við það, þannig að maður finnur þetta svona aðeins að koma. Ég veit að kannski að fara næsta sunnudag og önd líka, þannig að þetta að gerast. Einn kollegi minn úr Reykjavík sem kom inn í sumarfrí og var að ferðast kom inn í mat og var að spjalla við mig og spurði mig hvað þetta var ekki bara rosalega fínt að vera að koma hérna í bara sveita sæluna og slappa af og svona. Og ég sagði bara, þetta er bara, það er engin afslöpun, ekki þessu, ekki okkur. Ekki ennþá. Það er ekki ennþá, En það er komið núna. En þetta er bara öðruvísi umhverfið, þetta er nóg að gera hjá okkur, en við erum ekki alltaf rauðu ljósum eða föst í umferð eitthvað staðar og þetta er allt öðruvísi fyrirkomulag, á lífinu okkar. Svona við hugsaum bara gestina sem hafa komið hérna, einhver svona ummæli eða meðmæli sem að setja ykkur framæli í huga? Hvað hefur fólk verið að segja? Við erum mjög ánægð með matinn yfirleitt og þjónustuna og tekur eftir því að vel tekið á móti og það er eitthvað sem við vildum leggja áherslu á. Fólk væri velkomið og finnist að það er velkomið. Það er líka margir sem að allavega þeir sem að pæla í mat og eru svolítið svona að hugsa, þú veist, og spenntir að prófa nýtt og svona, þetta er alveg staður fyrir þá, maður finnur það alveg. Þeir sem eru forvitnir og áhugasamir, þú veist, að því að við erum að nota kannski óvenjuleg hráefni, eða svona sem er ekki mikið nota út allt, þú veist, við erum að nota mikið af hvönn og rabarbara og
kerfil og ýmislegt svona sem fólk einhvern veginn lætur sér ekki detta í hug að nota kannski heima hjá sér eða sér ekki mikið á matseðlum sko. Þeir eru sérstaklega ánægðir, þeir sem er svona pæla og prófa og okkur finnst það mjög skemmtilegt að fá svona mataráhuga fólk. Mér finnst þetta spennandi og gaman og þá erum við ánægðir þegar fólk kann að meta það sko. Hefur svæðið verið að skila af sér þessum hráefnum sem þú áttir von á? Já, mér finnst það. Heldur betur sko. Það er allan eins og bara það sem við höfum verið að tína vilt sjálf sko. Þannig að það hefur verið mjög fínt sko. Það er náttúrulega fyrsta sumarið, maður er einhvern veginn að kynnast umhverfinu aðeins sko, hvar eru bestir kerfilrunnarnir og hvað hitt og þetta er sko. Þannig að bara svona átt á sig umhverfinu, hvað maður veit hvað hinir þessi hlutir eru sko. Man tekur þetta náttúrulega ekki hvar sem er sko. Við erum búin að eiginlega ná að mestanpartinn á sumrinu að vera með villtan lax á seðlinum sem er sjálfgert sko. Þannig að við vorum ótrúlega ánægð með það. Það er maður sem kom bara hérna á hörðuna sem var að spá í hvort að við hefðum einhvern áhuga fyrir því. Hann væri sennilega með fullt af lax í allt sumar og við erum bara með villtan lax á seðlinum í allt sumar. Það bara er unnið þangað til í kvöld sko. Já, bara það er mjög gaman. Það er ekkert sjálfgefið að maður geti haft villtan lax á matseðli, bara stöðugt. Og svo er fólk verið að koma þetta með ber og gefa okkur ýmislegt sem að kannski við í kistu hjá þeim og eitthvað sem þið veit ekki hvað að gera við. Það er skemmtilegt að prófa sko. Og náttúrulega ekki villibráðana, við fáum eitt tilboð á dag cirka, maður kaupa villibráð sko. Það er nóg að veiðmönnum hérna, það er á hreinu. Kannski erfið spurning en þú veist, myndið þið gera þetta aftur? Að fara út í svona? Ekki með svona barn. Nei, ég myndi taka það út og gera þetta annarkvort með eldri börn eða barnlaus, það væri Já, ég myndi sennilega, ég mæli með því þannig sko. Það er heldur ekkert sjálfgefið að börnin sofi vel og hægja sig vel sko. Við erum samt búin að vera ótrúlega heppin með mjög gægott og þægilegt barn. Þannig að það hjálpaði mjög til. Hann er búin að standa til besti í þessu öllu saman. En jú, þetta er ótrúlega skemmtilegt að taka svona frá alveg byrjun og fylgja því eftir og þú veist, og við erum alltaf bara rétt að byrja þetta og bara fyrsta skrefið þetta sumar sko.